Hello. And welcome back to the channel. מיין נאמען איז וויגי. און איך מאך videos. Mostly אויף אידיש. פאר מען פאנגט אן די היינטיגע video, please consider liking, sharing, and subscribing. און אויך אז דו קענסט ווערן א channel member, that would be greatly appreciated. געב א hit די join button. און אויך געב א hit די like button. It goes such a long and awesome way פאר מיך און די channel. און פאר מען גייט ווייטער וויל איך זאגן, דאס איז absolutely, positively, 100 percently נישט קיין financial advice. וועגן דעם שטייט דא, not financial advice. Please be very careful, די market האט אוועקגענומען אלעס וואס דו האסט און וואס דו קענסט האבן. נישט א חילוק וויאזוי דו הייסט. So please be very careful. Do not copy trade, לערן דיך נישט אויס גארנישט פון מיר. קוק עס אן ווי א קינד וואס מיט אן adult וואס שפילן Lego. Okay? און אויב by mistake אמאל זאג איך, קויף דאס, מאך יענץ, איז עס א mistake. Purely a mistake. Wow. Good morning. Good morning, why? How are you? How is your day going? געהאט היינט א חבר פון א Floridian, רב שאול, וואס איז געקומען visit ן. האט ממש elevated מיין טאג. נישט ממש, ער האט elevated מיין טאג. זייער grateful אז איך האב אזא חבר. נישט צו סאך מענטשן האבן אזעלכע חברים. So you gotta cherish those friends. זיי האבן שוין אנהייבן מיט די news. ס'הייסט news, ווייל ס'איז קיינמאל נישט גוט. און ס'ברענגט אראפ די news. The actual news, די אידישע ווארט news. How are you, why? How's it going? Nice. That's good, that's good news. Thank you פארן share ן. שכוח פארן דא זיין. שכוח פארן מאכן דיין צופרי מיט וויגי. איך גיי pin ען מיין comment. דאס איז מיין affiliate link. אז דו קויפסט אן זאכן אויף Amazon anyways, and you don't mind clicking on it, דארפסט נישט actually קויפן די item, but for the next 24 hours, whatever you buy on Amazon, איך באקום א קליינע percentage, ס'קאסט דיר גארנישט, if you don't mind. How was my gig yesterday? My gig was amazing. ס'דא מענטשן וואס, ווען מען ארבעט פאר זיי, מען טוט זיי די ארבעט, and they make you feel good. זיי זענען נארמאלע מענטשן. Which is very fortunate. Actually enjoyed working. Alright, לאמיר אנהייבן, לאמיר אנהייבן מיט די נייעס. The US-UK trade deal. President Donald Trump is set to announce a major deal, a trade deal with the United Kingdom today, following negotiations aimed at strengthening economy ties. The announcement scheduled for 10 אזייגער. By the way, why? איך האב היינט נאך א gig און איך וועל מוזן אוועקגיין מאכן די cut ן די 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 gig, איך מיין די live היינט א טראפ short. לאמיר זען וויפיל אזייגער. 10:30-ish וועל איך מוזן גיין. Another gig. Ba-da-da-da-da-da. What do you mean short? 10:30, 10:30 וועל איך מוזן cut ן. איך וועל נישט קענען היינט שפילן PUBG, because I got a gig. So קען זיין נאך די gig, we'll see how it works. און איך ווייס נאכנישט וואס צו טון וועגן היינט נאכט, צו איך זאל מאכן א live, צו איך זאל גיין צו די comedy show. Working on my comedy career. Happens to be, איך האב געוואלט גיין live Wednesday, אבער איך האב באקומען א gig, so. Pro-Palestinian protest at Columbia University. Dozens of pro-Palestinians protesters were arrested at Columbia University after occupying part of the main library. The university president called the NYPD, noting that many protesters were not students. Obviously, most protests are just agitators וואס ווערן באצאלט. Why זאגט, very good, because I'm quite busy tonight. Okay, we'll see. Don't know what to do about it. We'll see, we'll see. Because איך וויל ארבעטן אויף מיין comedy career as well. און ס'קומט אויס דאנערשטאג. So, Yankee T. Yankee T, good morning. How you doing? Hello and welcome. שיין דיר צו זען דא אין דער פרי. Follow your dreams. Yes, it is my dream. But איך בוי עס simultaneously. אויב איינער פרעגט מיר פארוואס איך האב עס נישט געקענט טון פארדעם, זאג איך, ס'ארבעט hand in hand. איך האב stage fright, but YouTube העלפט מיך ארויס מיט די stage fright, so it complements each other. Yankee T, how are you? How's it going? Hello and welcome. איך גיי פארן אריין check ן. Okay. We are in. מיר גייען צו day. So you must jump in. Yes. איך געדענק די ערשטע מאל איך בין געפארן צו גיין צו א comedy club צו טון open mic. איך האב אזאנס געשוויצט. ס'איז נאך געווען אין Brooklyn. But ווען איך האב ארויסגע move ט, איך האב אנגעהויבן טון YouTube lives, האט מיך עס ארויסגעהאלפן. And I went to a local place and I was way better than I thought. און איך רעד נישט סך הכל פון די jokes, איך רעד mainly פון מיין stage presence. So yeah. I think you're right, why? I think I'm gonna follow the dreams. Back to the news. Federal Reserve interest rates. The Federal Reserve kept interest rate unchanged, but heightened rising risk of inflation and unemployment due to Trump's administration staff policies, tariffs policies, excuse me. This decision influenced a rise in the U.S. stock market, particularly chip companies. Nice. די זאגן דעם, אז איך פארשטיי נישט עכט אזוי גוט די גאנצע זאך פון די Fed און interest rates. איך האב נישט קיין געהעריגע education אויף דעם. But איך ליין איבער. איך זאג איבער. India, Pakistan tension. Trump has offered to mediate between India and Pakistan to de-escalate hostilities following India's missile strike on alleged terrorist sites in Pakistan. אויב ער גייט succeed ן, גייט ער נעמען אזעלכע credit. Woo! It's gonna be on fire. ער גייט זאגן, ער האט גע saved the world. און די אלע חברה on the left are gonna say, "He did nothing." ער האט גארנישט געטון. יעדער איינער מיט זיינע זאכן. Alright, אז איך האב ענק דא, געב א hit the like button. I was also scared about my editing, but I just went up to Velvel and told him about me, and before I knew it, I worked for him. Nice. Nice, nice. Yeah, why? מען דארף עס אסאך מאל אריין jump ן. But עס אביסל, again, איך זאג נישט אז עס איז נישט געווען challenging. But גיין אויף stage, especially מיט stage fright, איך האב שוין developed אזא גאנצע זאך, so. But slowly, slowly. The jokes are pretty good. I'm not gonna lie, I got some good jokes. I mean, I like them. Sam Lebo. Good morning. Pull the rug. Pull the rug. No rug pulling today. איך האב געזען וועלוול האט געמאכט א ווידיאו, איך ווייס נישט צו ס'איז געווען satire אדער נישט. But אז ער איז אראפ פון smartphone, which I kinda understand, איך וויל אויך אראפגיין פון די smartphone פאר at least א וואך צוויי. YG האט מיר געזאגט אז ער קען מיר ברענגען א טעלעפאון, א dumb phone, און איך וויל אראפגיין פון די phone. און איך דארף אויך קויפן א זאך וואס קען track ן מיינע steps, and then we're off the phone. נישט permanently, נישט דווקא like פאר א גאנצע טאג, but at least די ערשטע פאר שעה פונעם טאג. It was an April Fool joke? I figured so. Apple Watch. Sam! Sam! Are you willing to send me an Apple Watch? Too much money. Too much money for me. I can't justify myself buying one. The store has enough. It's waiting for you. Money is not everything. Especially ווען ס'קומט צו די זייגער, זאגסטו, huh? By the way, I walked into Apple. איך האב זיי געבעטן פאר א זייגער. איך האב געפרעגט וויפיל hugs קען מען געבן. And they were like, "Brother, קענסט hug ן דיין credit card. Swipe, swipe, swipe." But, ווי זאגט מען, אלעס איז הבל הבלים ביז ס'קומט צו זיין bank account. Surgeon General nominee, Trump's nominated Dr. Casey Means, a wellness influencer and author of the U.S. Surgeon General after Dr. Janet Nesheiwat withdrew her nominee due to questions about her credentials. אוי וויי. On April 10 איז געווען אן accident in the Hudson River helicopter crash. The NTSB released photos and details about the fatal tour helicopter crash, וואס איז געשען אויף April 10, indicating that the helicopter broke apart mid-air before crashing into the Hudson River. Crazy, אז א helicopter קען גיין פון צוזאמגעשטעלט צו נישט צוזאמגעשטעלט. ווי געווען די pre-flights? Was there no pre-flights? Devastating. CG. Good morning, CG. How you doing? שכוח פארן מאכן דאן צופרי מיט Wiggy. What's up? All is good. All is good. Things are getting better and better. The weather איז היינט beautiful. איך בין שוין up צו היינט. Whoa! 6,200 steps, my man. 6,200 steps. Winner, winner. Chicken dinner. היינט וועט זיין א קליינע short live, בערך ביז 10:30. ווייל איך האב א gig in Rockland. So I gotta go. I gotta go. 10:30. Short, sweet. I forgot to bring you the flip phone. No worries, CG. דו קומסט מיר גארנישט. דו קומסט מיר גארנישט. איך האב אמאל געבארגט געלט פאר א חבר, ער זאגט מיר, ער גייט מיר צוריקגעבן דאנערשטאג. איך האב געמאכט אזא face. פרעגט ער מיר, וואס מאכסטו די face? דו האלטסט, איך גיי דיר עס נישט צאלן דאנערשטאג? זאג איך, well, מ'וועט זען. דער איינציגסטע וועג, מען קען וויסן, איז, דאנערשטאג קומט, לאמיר זען. Let's say if you're gonna pay. If you get what I'm saying. 8:49. Ba-da-ba-ba-ba-da-ba-ba-da-ba, ba-ba-da-ba-ba-da-ba. Yossi, good morning, good morning. How you doing? Beautiful weather today, yes. בין ארויסגעגאנגען a couple of times for a walk. געהאט א חבר, רב Shaul, איז געקומען visit ן. און איך בין געגאנגען מיט אים אויף א walk. Beautiful. Beautiful. אמת'דיג, אמת'דיג beautiful. Zach. Zach, Zach, good morning. Zach, someone said a rumor about you. I don't know if I should believe it. Well, that's up to you. איך גיי מיר דארפן defend? Did you see the collection that I sent you? וואו האסטו מיר געשיקט א collection? CG, וואו האסטו מיר געשיקט א collection? Tiri-da-da-da-da-dai-lai. Tiri-da-da-da-da-dai-lai-lai. די זאך מיט א rumor איז that, א רגע. די זאך מיט א rumor איז אז ס'איז א guess, 50-50. און נאכדעם קען just זיין א גוטע guess. און איך וועל מיר דארפן פארענטפערן. So don't care. WhatsApp yesterday. CG, דאס מיר, איך האב גארנישט געזען. קען זיין איך האב עס נישט באקומען. איך האב גארנישט באקומען. Pa pa ra pam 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 pa ra pam pi ra pam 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 pa ra ra ta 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 ra ta ta. Itche. Viggy, is it true? Are you gay? Well, it's none of your business, is it? No. The only person it should be, I mean, in their case, his business, is his business, not yours. You get what I'm saying? Let's keep my sexual preferences out of your mind. It has nothing to do with you. There you go. You gave my clever answer. Hooray! Woo! כ'האב געוואלט זאגן, you almost pushed me to a corner, but he already did. Woo! All right, back to the normal conversations. אה, נישט דאס. איך מיין, דו רעדסט פון די phones. איך גיי נישט אויסהערן a cappella. איך האב נישט ליב a cappella. חוץ אויב דער עולם זאגט, אז ס'איז super גוט. Para, para, pa. Try. But דו ווייסט, if it sucks, you know that you're gonna be the one, you're gonna lose some points. לאמיר זען, צי איך קען עס טרעפן אויף דער regular YouTube. לאמיר זען, דא א רגע. What? Music. לאמיר זען, hold on. Rabadibidim bim bim. איך האב היינט ארויפגעקוקט, איך דארף מאכן אנדערע מיני music. We're working on it. ווי הייסט עס? Okay, לאמיר זען. עפעס זאגט ער דא וועגן די acapella. נישט מיין style, but we're giving you a chance, CG. השם הוא אבא טוב והוא תמיד מתפאר בי רואה בי רק את הנקודות הטובות. רואה שאני רוצה להיות טוב, רק לא יוצא לי, וחסרות לי כולה כמה תפילות. והשם הוא גם ראה את הרצון שהיה לי כשניסיתי, לא אמרתי נואש. רואה בביזיון שלי, במר שהרגשתי, איך התחלתי כל פעם שוב מחדש. והשם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב, ויהיה לי עוד יותר טוב. Oh, דעם ניגון שפילט מען נאך. ועוד יותר טוב. דינג, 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 דן, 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 קומט, דן, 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 דן. ועוד יותר טוב. ס'דערמאנט מיך, Sam, ס'דערמאנט מיך פון די video, ווי מ'זעט, דער אינגערמאן איז מסביר וועלכע lights ער וויל אין די car. ותמיד עונה לי. ער וויל אונז, אונז, נישט די פרr פרr. Come on, the music. איך פיל אזוי ווי איך האב שוין committed, אז איך זאג, איך האב נישט ליב די music. תנהיג אותי ברחמים. גוט מארגן. גוט מארגן, גוי רעדט אידיש. Hello and welcome. שיראו כולם שכן אתה שומע תפילות ונחייך, נהיה בריאים ונשיר. אז איך שפיל דאס מיט דעם, הרג'עט עס אוועק די גאנצע sweet music זאך. ותמיד יהיה לי רק טוב. השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. ויהיה לי עוד יותר טוב. 9:12. Come on. ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב. היי. עוד יותר טוב ותמיד יהיה לי רק טוב. פה פה. טו-דו-דו-דו-דו, טי-דה-דה-דה-דה-דה. Hold on, קלאטשן מעג מען, יא? Ra-pa-pa-pa-pa-pa-pa-ra-pa. Okay, I kind of enjoy it. Alright. רווקים ורווקות. גייסט נישט ליב האבן, ווייל איך האב שוין געזאגט, איך האב עס נישט ליב. I'll give you that. בריאות איתנה. חיים יפים מאושרים. Real ID enforcements, חברה. The TSA is enforcing real ID requirements. פארסט אויף א airport? פארסט אויף א plane? דארפסטו האבן א real ID הייסט עס. נאכל גם אבטיח, יהיה לנו יום חג כי השם און אויכעט, תמיד אויף the Pope זאגט, black smoke from the Sistine Chapel indicates that the cardinal have not been yet elected to a new pope. תמיד אוהב. For my safety, yes. תמיד יהיה לי רק The worst statement said by a government. עוד יותר טוב, עוד יותר טוב, עוד יותר טוב. ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ותמיד יהיה לי רק טוב, ויהיה לי עוד יותר טוב, ועוד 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 יותר טוב ותמיד יהיה לי רק טוב, ויהיה לי עוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב. עוד יותר טוב, ותמיד יהיה לי רק טוב. Does your light? Viggy, I never asked you why the shades. Does the lights in your room identify as sun? I don't know, I was trying to ask you. I don't know. מספיק מלחמות זה עוד זענען מיר שוין דורך the sunglasses situation גם להוריד הילוך at the beginning נאך. למעלה מתחילה נמוך. At the beginning איז דאס דורכגעגאנגען. לקום ישר לקום כששמש עוזבת זה לא בגללך. איך קען מיך זען זיצן אין די car מיט אזא שטיקל דעפרעסיע צו הערן די ניגונים. שמח לי היום. נישט מיין style דא, נישט מיין style. סגרתי במגירה, השעון מתקתק והלב שלי דופק כי היום בלילה יש אצלנו So יא, so מ'האט נאך נישט געפאופט, מ'האט נאך נישט געפאופט א נייע Pope. מ'האט נישט געפיקט א נייע Pope נאך. Just imagine די meetings וואס גייט פאר, יעדער איינער קויפט זיך איין טובות מיט זאכן. 9:16, 14 מינוט צו market open. באראבאראבאראראראראראראראלאלאלא. Come on. זאג מיר צו די music. ס'איז זייער ליידיג versus דער. Come on. Let's go. יעצט זעט מען טו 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 טי טי די די גאנצע צייט. קען נישט קיין געדולד. לאז מיך אפ. I gave it a shot. I gave it a shot, CG. How much points did I lose? I don't know. איך האב נישט עכט א point system, but if I did, but don't worry, CG, don't worry. איך פארשטיי, וואס דו האסט געוואלט טון. I got you, I got you. So yeah, so ווייל מ'האט נאכנישט געפיקט א נייע Pope, די גייען זיי מאכן נאכאמאל votes. אלע Cardinals זיצן אין א room דארטן. און just imagine the negotiations. יעדער איינער איז דאך selfish. יעדער איינער וויל זיך זיין דער Pope, let's be real. And you're not becoming Pope if you're not closing some behind the doors זאכן. The Pope has long been decided. Put on your metal hats, your tinfoil hats. גוט, אידיש איז דא. Let's get into it. It's conspiracy. Who knows? דאס איז די זאך מיט conspiracies. לא ידעו. But how do you know that, גוט, אידיש? איך מיין, אזוי דארף מען פיקן די צדיק הדור, די גדול הדור. מיין אלע רביס דארפן זיך צוזאמקומען און מיטמאכן א גאנצע procedure. ווער איז דער מנהיג? ווער פירט? I think it would be an interesting situation. I think the עולם would agree. 9:19, 11 minutes צו market open. נישט פארגעסן, דאס איז נישט קיין financial advice, so please be very careful. Do not copy trade. קוק עס אן ווי איך ווייס נישט, וואס איך טו. So, you know what I'm saying? Be very careful. It's like the 33 skulls and bones. Listen, יעדער פלאץ איז דא clubs און זאכן. ביי אונז איז דא הצלה חברים. It's just more sophisticated. און מיינט נישט, אז זיי ווייסן, זיי קענען האבן influence and pull and זיי פארשטייען די dynamics. היינט גייט זיין זייער א קורצע live. Because איך האב א gig. I got a gig. און איך בין נאכנישט ביכולת צו זאגן ניין פאר די gigs. So we gotta do it. Like Hatzalah, except they own the central bank. Well, like Hatzalah פאר 1000 יאר, לאמיר זען וואס זיי own ען. It's a natural human behavior. ס'איז neutral. יעדער וויל survive ן דער טאג און יעדער וויל זיין בעסער ווי יענעם, אן א פלאג. So, clubs and groups and all that is normal, to be honest. Seltzer guy. Good morning, good morning. How you doing? Today is actually a good day soon for a קאלטן cup seltzer. וויאזוי איז געווען דיין נאכט? וויאזוי איז געווען דיין טאג? Izzy! Good morning, good morning. How you doing, Izzy? How you feeling today? ביסט ארויסגעגאנגען פאר א walk? האסט געזאגט פאר די שכנים, hey? Avi Vogel. All the way. פון Antwerpen. Hello and welcome. Good afternoon, good morning. Like your cut. Thank you, thank you. Yes. קען זיך א ביסל ארומשפילן. Izzy just woke up. גוטן מארגן. גיי ארויס די ערשטע זאך פאר א walk. Get that, לאז נישט די bad thoughts אריינקומען. ווייסט, זענען מיר אלע negative. Meaning, אין דער רגע מ'גייט ארויס פון בעט, איך האב די זאך, איך גיי ארויס פון בעט, איך מאך מיין קאווע און איך walk אויפן גאס. That's it. By the way, איך walk שוין for a while. נעכטן איז געווען דער ערשטער טאג, ווי מענטשן האבן צוריקגע waved. נישט צוריקגע waved, גע waved. איך מאך עס א point, צו שמייכלען יעדן טאג. Izzy, don't worry, איך רעד נישט צו דיר. איך רעד צו מיר. איך רעד דאס דורך דיר, if you know what I'm saying. ס'דא מענטשן וואס share ן, ס'דא מענטשן וואס share ן נישט. But ביידע suffer ן sometimes. It's a normal phenomenon. זענען מיר אלע sometimes under the spell. I don't know that deer and birds can wave. Oh, you have never seen a deer waving? You're missing out. What's the פשט of the Amazon link of the hat? Okay, thank you פארן פרעגן. קודם אז זענען דא, גיב א hit the like button, ס'גייט א לאנגע וועג. איך האב אן affiliate link, דאס איז אן affiliate link, meaning, דו דארפסט נישט קויפן דעם item, but אז דו click סט עס, און נאכדעם גייסטו shopping on Amazon, באקום איך א small percentage. ס'איז א זאך וואס Amazon טוט, איך בין א שותף מיט Jeff Bezos. So, זיי שיקן מיר א small percentage. ס'קאסט דיר גארנישט, ס'נעמט פון דיר גארנישט, you don't even know. For the next 24 hours after you click the link, I get it. A small percentage. און אזוי גייט עס, יעדן טאג א ביסל percentage, ביז מען קען מאכן א קליינע living. אדער א גרויסע living. Vice versa. גוט מארגן. גוט מארגן. ממש אזוי. So Sam, איך מאך זיכער, I put an effort in צו שמייכלען. אפילו ווען איך וויל נישט, צו די cars. And I realized 90% of people smile back at you. At least ווי איך וואוין דא, יא? איך וויל נישט רעדן פון Brooklyn. פון די פלאץ Brooklyn, נישט פון די מענטש Brooklyn דא, וואס קומט ארויף. And נעכטן האב איך געזען, א סאך מענטשן wave, like they did the wave. Enjoy the PUBG video, keep it up. Yes. ס'איז אזוי typical דא, אז דער טאג וואס איך פאנג אן, דער נעקסטע טאג קען איך עס נישט טון, because איך האב א gig. But we're going to put it into the regiment. Brooklyn, New York City, hell no, yes. But איך וואוין צווישן די ביימער. צווישן די ביימער. 9:25. 5 minutes to market open. Vice versa, how are you today? By the way, היינט גייט זיין א קליינע live, א קורצע live, because איך האב א gig, and I'm going to follow, I'm going to take wise advice, I'm going to follow my dream, and I'm going to do comedy tonight. נישט אויף live, so I'm not going live. So, for members, I will see you hopefully mañana. פרייטאג איז a members only live. And for the rest, וועט מען זיך זען מאנטאג. So, אין נעקסטע וואך וועט מען אנהייבן נאכאמאל מיט lives on Monday morning. און נאכדעם שפילן PUBG. חמישי. Today is Thursday. און מען דארף עס אנפירן, ווייל יעדע וואך טרעף איך א תירוץ. איך האב געוואלט גיין נעכטן live, אבער איך האב געהאט א gig. So. Pa-pa-ra-ba-ra-pa. Ra-ba-di-bi-bi-bi-bi-di-di-bi, bi-di-di-bi-di-bi. YG! שכוח פאר מאכן מיין צופרי מיט וויגי. גוט מארגן, גוט מארגן, YG. Thank you, thank you. פאר מאכן מיין צופרי מיט וויגי. I appreciate. השם שיק gigs, yes. Getting gigs. Russia and Ukraine ceasefire issues. A 3-day ceasefire declared by Russian Vladimir Putin began at midnight Moscow time. אה, ער האט ניטאמאל געפרעגט. ער האט ניטאמאל געפרעגט. I mean, ער האט געפרעגט Ukraine, but Ukraine האט געזאגט ניין. Coinciding with Russia's Victory Day preparations. Ukraine claims Russia violated the ceasefire almost immediately. Obviously, the ceasefire is set to last until May 11. Russia planning a military parade on May 9th. Only 3 days, ער האט געבעטן פאר 3 days, and he asked for 3 days. Ukraine האט געזאגט ניין, but I guess he's going forward. US-China trade tensions. China has vowed to retaliate against the new US tariffs announced by Trump administration, escalating fears for a prolonged trade war. Supposedly 40 banks in China זענען אונטערגעגאנגען אין איין טאג. אדער איז עס אמת אדער יא, אדער no, who knows. 10-4, I'm glad you made a good decision. Yes, thank you Y פארן ארויסהעלפן. אסאך מאל דארף מען דעם push. ווען איינער שטייט אויף א bridge, דארף ער נאר א חבר אים צו געבן א push. Joking. But you get what I'm saying. The Knicks Jet crazy comeback, two games in a row. איך follow נישט קיין sports, but נעכטן האב איך געהערט ווי איינער זאגט אז ער האט געמאכט עפעס א parlay, געבעט אז די Knicks זאלן געווינען מיט 10 points העכער, because וויאזוי הייסט עס, די betting site האט געזאגט אז די אנדערע team גייט געווינען מיט 10 points. בין נישט עכט א sports fan. ביי מיר ווען מען לעשט אויס די sports, געדענק איך נישט דא אזא זאך ווי basketball אדער baseball. Whenever איינער צינדט אן די sports גיי איך, "Oh, ס'דא אזא זאך ווי baseball. Hello. I don't even remember." By the way, איך האב דא געבן זיי hit the like button. It goes a long, long way. All right, let's go. Lakers going down. Good. Oh man. Again, מיך אינטערעסירט עס נישט. But איך ווייס נאר, LeBron איז א גרויסער baby. מען גיט אים א קליינע touch, מען גיט אים א בלאזל, ליגט ער אויפן floor, אראפ מיטן נאזל. Yesterday Apple Fitness Report. Steps 4,953. Nice. YG, good. Market is open. That's good. Very happy for you. You should be happy with yourself. He's going down as well, LeBron. Let's go. Yes. Hello. And by the way, ס'איז נישט עכט sometimes the amount of steps וואס מען טוט, מער the conscious decision. מען גייט צו א store, מען פארקט נישט די נענטסטע. איך ווייס וועלכע difference דאס מאכט? קודם קענסטו ארויס אין די car, עפענען די טיר מיט א ברייטקייט. דארפסט דיך נישט דורכפושן צוויי cars. Walk סט אריין אין די shopping center, אין די mall, אין די whatever mall אדער grocery, מיט א ease, מיט א רואיגקייט. אה, גיי shopping, קומסט ארויס, walk סטו צו די car. קענסט עפענען פיין גראב די car. You get what I'm saying? מיט א רואיגקייט, דארפסט נישט scratch ן, דארפסט נישט דאס, דארפסט נישט ארויסדרייוון, א באבע איז behind דיך. The car doesn't get dinged. דו רעדסט פון די Tesla Cybertruck? I'm just saying, די מח איז אסאך easier, ווען מען גייט א קום ארויס פון די grocery און דו האסט האסט געקויפט, לאמיר זאגן, מער זאכן. גייסט אריין פאר איין זאך אין די grocery, right? גייסט דיך אזא כאפ אריין אין די grocery. און all of a sudden באקומסטו א phone call, דיין ווייב, דיין דאס, דיין יענץ, דו ווילסט מער זאכן. קומסט ארויס און עפעס א וויכטיג מאכער האט געגעבן אזא cut אריין park. איין רעדל touch ט מזרח, די אנדערע רעדל, די back רעדל touch ט מערב, if you get what I'm saying. יעצט דארפסטו דיך אריין push ן אין דיין קאר. דיין trunk איז full. אה, או, וואס טוסטו? ווערסט נערוועז. Park סט ווייט אוועק. קודם אז דו enjoy סט דיין קאר. האסט עכט ליב דיין קאר, זעסט עס. Like, oh, wow. This is my vehicle. This is my vehicle. You know what I mean? איך האב באצאלט a couple of shekel. און נאכדעם עפנסטו אויף ברייט די טיר, לייגסט עס אריין מיט א רואיגקייט. People don't get it. און נאכדעם, דו ווערסט געזונטער, ווייל דו walk סט. קומסט אן צו א building. ס'איז דא א elevator. דריקסט די 14 מאל די button, ווערסט נערוועז. די elevator איז יעצט אויף די דריטע שטאק. עס גייט א פאר ארויף אויף די פערטע שטאק. און איינער האט decided יעצט כאפן א שמועס. But דו יאגסט דיך, so דו דריקסט נאכאמאל 14 מאל די button. Gaining nothing. און דו מיינסט, אז ס'איז שנעלער. Versus נעמען די steps מיט א רואיגקייט, אטעמסט, מאכסט exercise, קומסטו ביי יענעם אין office. שנעלער ווי די elevator. It's not always relevant in the city. מען רעדט דאך נישט אין די city, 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 you know what I mean? ווען ס'איז relevant. דא נוצט מען די פיפטע שולחן ערוך. You get what I'm saying? By the way, איך בין געווען אין א building, פלעג מיך רוקן floors, פלעג גיין יעדע מאל מיט די elevator. איך מיין מיט די stairs, מיין איך צו זאגן. I'm sorry, איך בין געווארן א ביסל distracted. Hold on. בין געווארן ארויסגעווארפן דא א מינוט, hold on. My record is 14 miles. Nice. Good for you. That is excellent. That is actually זייער חשוב. Sorry, just got distracted. Distracted. I'm going down seven flights every day without using the elevator. Waji, that's beautiful. That is beautiful. און אויך, אז דו האסט קינדער, וועלן זיי זען, אז דו ביסט מער active. It makes sense. You get what I'm saying? זיי זעען, טאטי is active. Let's all be active, my man. איך געדענק, Izzy, דו דערמאנסט מיר. איך פלעג אמאל טון biking, like, זייער אין א professional וועג. איך בין געווארן lucky, איך האב געהאט א trainer, shout out צו Yossi. ער איז געווען א professional trainer, און האט מיך אויסגעלערנט, איך האב געוואוסט ווי מען ride ט א bike, but I'm saying, and I used to do 60, 70 miles a day. Like every day. און איינמאל האב איך גערעדט צו איינעם, און ער זאגט מיר, אז ער care ט נישט, און איך מיין נישט חוזק צו מאכן, but I'm just saying, די וועג ווי ער האט עס געזאגט, ער פארט אין גאנץ Prospect Park דריי מאל, ער care ט נישט, ער מאכט די גאנצע זאך אויף איין מאל. And I was just dreading אז ער גייט מיר פרעגן וויפיל מייל איך מאך, because obviously 3 מייל איז ריזיג. But happens to be אז איך בין געווען א professional, איך האב געטון 60, 70 miles every day. און ער פלעגט מיר פרעגן, נישט פלעגט, און ער האט מיר געפרעגט, נו, Biggie, וויפיל מאכסטו? איך האב נישט ליב צו זאגן ליגן. פלעג איך זאגן, ניין, שטימט, 60. וויפיל? Is it time to short gold? Not my financial advice, not my financial advice, but to be honest, ס'איז אדער 3700. ס'איז דער צווייטער טאג וואס ס'גייט אראפ, so געטשעקט די golden zone. So, שווער צו זאגן. ס'קען זיין ס'וועט נאך מאכן נאך איין הורא וועגן China און whatever, ס'וועט אנקומען צו אז ס'ברעכט 3400 איז די נעקסטע stop 37-ish. 35? נא, I mean, אויב ס'ברעכט. Whatever. קען נישט געבן, מ'קען נישט זאגן, מ'קען נישט זאגן. I don't wanna talk, I don't wanna say. קען נישט נעמען אזא אחריות. Brooklyn! גוט מארגן! Webuy, Webuy האט מיך ארויסגענומען. QBTS האט מיך ארויסגענומען. Which is okay. זקין. זקין. זקין דארף איך וואטשן אביסל דא, ווייל איך ווייס נישט. ס'דא א high דא אויף 202 און 186. How are you, Brooklyn? How's it going? ASTT, ASST. נעם אוועק די T. Don't ask me T. Let's go. געגאנגען אויף hold. I'm doing very well. איך האב געהאט א חבר היינט אינדערפרי. ווייסט ווען מען האט א עכטע חבר און מען קען זאגן חבר מיט א ברייטקייט. ר' שאול איז געקומען וויזיטן. So מיר געגאנגען מיט אים אויף א walk. Totally ארויפגעברענגט די mood. ס'איז 9:40. היינט גייט זיין אזא קליינע short, א קליינע live, because איך האב א gig, which I'm mucho excited about. And אויך וועגן די affiliate link, if you don't mind pressing it, און אז דו קויפסט איין זאכן אויף Amazon. Anyways, באקום איך א small percentage. דארפסט נישט קויפן די actual item. Although, דארף actually קויפן א hit. Make a podcast with Shaul. Shaul איז געווען מיין co-host אויף Secrets Behind the Mic. די נעקסטע מאל ער קומט דא צו New York וועט מען טרייען צו מאכן א podcast מיט Shaul. Shaul Levi, nope. It's need to know basis. Family B. Good morning. How you doing? How you be? How you be? Ah, yeah. Ah, yeah. Let's go. Let's get the morning rolling. מיין חבר איז actually געווארן א ביסל injured פון bowling. Pinny G. Pinny G. Good morning. How you G? Family B קומט אויס גוט מיט how you be. ווען זיי פרעגן Pini, how you G? Come on, let's go. Family B is good. האבן ליב צו הערן, you good? That's good. Let's make it roll. Let's make today count. זענען מיר היינט אויפגעשטאנען. I'm just letting you know, we're all here. G פאר געוואלדיג. זייער געוואלדיג, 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 געוואלדיג. All right, G פאר געוואלדיג. You got it. איי, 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 דברים טובים. איי, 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 הו, איי, איי, נאכאמאל, נאכאמאל. טובות. איי. La la la. New haircut, yes. מ'האט געמאכט the summer haircut. The next haircut איז a surprise. So it's gonna take a very long time for the next haircut. For the next haircut to kick in, it's gonna take a while. Looks pretty good. Thank you. Thank you. I appreciate it. I really do. וכל כלה. One of the reasons פארוואס איך שפיל מיך ארום מיט מיין האר is because people around me are losing it און יעדער איז busy מיט pills און מיט גיין צו דאקטוירים און גיין צו Turkey און איך האב a beautiful set of hair, so let me take advantage of it. Brooklyn, which channel is open on the second tab? Ah, you still have the pony? Yes, I do. I do have the pony. Hit the like button. אז ענק זענען דא, גיב א hit the like button. ס'גייט such a long way. I really do appreciate. ס'איז נישט קיין mohawk, Sam. I don't think it's a mohawk. The next it's on. You guys will see. You just need a dirt bike. Yes. And a toothpick in my mouth. Be like, "I've been riding this piece of junk for months." With that haircut, yes. און איך דארף האלטן the helmet. ס'האט די chin דורך די הענט. Oh, I've been riding this bad boy since the 82s. I love the two-cylinder, the rum rum. You know the smell of gas in the morning? Love it. Yeah, I'm gonna head over to the bar soon. Sir, it's 6 o'clock in the morning. Yes, I know. Exact. Perfect time for a good whiskey shot. Are you not scared to drive drunk? Well, I think it should be the other people's scaredness. Usually the drunk guys בלייבט דאך לעבן. Brooklyn, איך פיל ווי דו האסט דיינע tentacles are very, very wide. Very wide. If you get what I'm saying. No wonder Brooklyn רופט זיך Brooklyn. דאס איז די מעלה, ווילאנג איך ווייס נישט ווער ס'איז וואס, קען איך רעדן freely. What's going on with India and Pakistan? די חברה שלאגן זיך ארום. Border states, אונז זעמיר זייער צוגעוואוינט צו peaceful, like, oh, זעמיר peaceful און usually border towns, מען שלאגט זיך א גאנצע צייט. דעמאלט איז עס געגאנגען א ביסל מער. The war started. It never finished, by the way. It just escalated. It just escalated more, like bigger. Martin איז היימיש? Oh, okay. Piniok, stay away from that combo. דו, די, קומען דא א געהעריגע side, a side channel. Which is okay. I guess it's a Harley then. Yes. It would be nice to have a Harley, but נישט אין New York, נישט אין New York. לאנגע road trips I would take. Long road trips, but נישט ראש השנה אומאן. רבי נחמן מאומן. ראש השנה, ראש השנה אומאן, רבי נחמן, רבי נחמן מאומן. ראש השנה, ראש השנה אומאן. רבינו, רבי נחמן מאומן. ראש השנה, ראש השנה אומאן, Pinny, don't be sorry. Don't be sorry. Please. I like it. It has nothing to do with me. You guys enjoy. I'm glad אז אין מיין שול, אין מיין Polish מעג מען יא רעדן. Please, talk away, Pinny. איך דארף מאכן אזעלכע symbols, אויב איך רעדן צווישן זיך, like איך זאל וויסן. What is the WhatsApp group? Meaning? דו ווילסט join in the WhatsApp group, are you saying? Is that what you're saying? The money symbol will be for Viggy. This is such a Sam joke. I'll take that though. I'll take that. Sam, somebody's plagiarizing. Somebody's doing a Joe Biden. Plagiarizing. But it's still a good joke. Ah, גלייך צו the source, huh? גלייך פעטש. Why did I open it? ווען מענטשן ווילן וויסן ווען איך גיי גיין live, מוז איך שפילן PUBG or something. זאג איך, I'm going live in 20 minutes. As long as nothing illegal is going on in here, everything is okay. Why should they be not? Brooklyn. איך בין legal by the books. Legal to the books. היינט איז א פרישע טאג. Yes, family being. מה היה, ווי זאגט מען, וואס איז געווען איז געווען, וואס איז געשען איז געשען. Now we're moving forward. We're moving forward. פון דעם זאג איך, אז דו ביסט היינט אויפגעשטאנען, and you can choose to have a good day, האב א גוטן טאג. קום אריין מיט א גראם אויף די sound. גראמען ביי מיר דארף קומען naturally, אז מען בעט עס אדער איך וויל עס אפילו, doesn't work. You know what I mean? ס'איז האט צו טון מיט mood. I don't know what it is. Gotta be in the move, gotta have the groove, gotta have a good שמועס. כ'האף איך וועל נישט בלאזן די fuse. כ'וויל מאכן אפאר moves. Oh, you got some moves. No financial advice. Definitely, never, never no financial advice. אויב איך מאך by mistake אז איך זאג anything. Please. For Viggy Air, hello and welcome for flying Viggy's Air. Not financial advice. Please be very careful. WBY is going bye bye. ASTT is not holding up. He is not holding up. VWAP געבראכן. רויטע volume. Alright. גייט צוריק אראפ טשעקן VWAP. Sam checked VWAP. There you go. א dip פאר די כלה. יעצט וועט מען זיך פרייען פאר די חתן כלה. אונז זעמער דא אלע. By the way, Bitcoin is $99,000. Just FYI. אוהבים, שתמיד נהיה שמחים. Just a few days ago, it was געווען 95. רק תשמור על הרוקדים, תחבק אוהבים. A few days ago, it was 74,000. ווער געדענקט, אז איך האב געזאגט, ער גייט reachen 75, 74, 76. And it hit perfectly. און יעצט bounced ער צוריק, ער האט געבראכן 87. דער נעקסטע צו ברעכן איז 109. נישט קיין financial advice. So please, be very careful. The market אוועק נארמאל אלעס ווי דו האסט. נישט א חילוק ווי דו הייסט. און אז ער ברעכט 109, קוקט אויס ווי די נעקסטע number איז 131, 131,000. שותים, כן רוקדים. Family B, I'm getting a feeling אז דו ביסט אין זייער א אויפגעלייגטע גוטע mood, which is positive. Thank you for sharing. I could be totally wrong, but I could also be totally right. The chances are huge. Just blowing our fuse. And back. געגאנגען. All the way in the back. What does tentacles mean? Meaning to say, ווען איינער גייט צו Harvard, 20 יאר צוריק און ער ווערט א lawyer, 30 years later, איך האב געזאגט 20, יעצט 30, I mean to say איז, ווען ער גייט אין college, און יעצט איז ער 50, 60, 70 יאר אלט, a lot of his friends are lawyers, doctors, judges, so you have a lot of, boom. So I feel like you have a lot of people that you know in the industry. My day depends on how the live is going. Well, that would mean that you're having an awesome, fantastico day. That's good. But again, אויב איך בין באקאקט אדער down איין טאג, don't copy trade that, okay? Be controlled of your own situation. כ'האב ליב געהאט די octave. Pa, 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 pa. כ'האב נעכטן געקויפט א wire פאר מיין speaker, נישט מיין speaker, א speaker, וואס מען גייט האבן פאר ל"ג בעומר. איך גרייט מיך פאר ל"ג בעומר, חברה. Just so you should know, גרייט מיך פאר ל"ג בעומר. Wanna make ל"ג בעומר a banger. Not exactly sure וואס ווען ווי, but it's uncharted territory, so I don't really know. וכולם פה משוגעים עליה ועליי תרימו לה, תרימו לי אז בואי נשבור את הכוס ונצא לרחוב לרקוד זה הכל וכולם יעשו לנו כבוד הלו הלו משטרה יש פה שוד הלילה כואב להם הלב שמישהו יעצור אותי בסוף יהיה טוב אז בואו נצא לרחוב לרקוד. Let's go. 3, 2, 1, go. Ba-da-ba-da-ba-da-ba. Omer Adam, אוי, זייער גוט. ער איז Omer Adam, which, וואו דער DJ מאכט עס אויך גוט. A U.S. Judge issued a stern order against Trump's administration, warning against deporting immigrants to Libya, citing violations of a court order. They judges, Soro judges. They're able. וואו זאגסטו, מער אדם? ס'איז זייער שווער צו זאגן, ווען דער DJ מאכט זייער א גוטע job. און מיין mood איז זייער גוט. You get what I'm saying? איז אויך, ס'ווענדט זיך really אויף די ניגון און אויף די mood. דאס איז די זאך מיט music. Like, some days איז נישט גוט. Some days איז יא גוט. דאס האב איך מיר שוין אויסגעלערנט, מיר מאכן אזוי פיל reviews. פשוט שמח. California gas prices concern. A new study suggests California gas prices could hit, listen to this, could hit $8 per gallon. That's crazy. By 2026, due to the planned shutdown of two oil refineries. You hear? Crazy. Omar is the GOAT. Nice. כוח, מהכל לשכוח, ותמיד לשמוח. כוח, מהכל לשכוח, תנו לנו לשמוח. א קאנצערט דארף מען זיצן און watch'ן different. You know what I mean? It's not something you. The vibe is going. We're gonna keep it going. Three former Mississippi police officers were acquitted of murder charges in the fatal beating of Tyrell Nicholson, a black motorist. מיין איך האב געזען יענע video. די חברה האבן אנגעזעצט די ביינער. So not sure. Sparking renewed discussion on police brutality. The case had previously fueled nation protests. אוי וויי. איך בין א גרויסע fan וואס Andrew Yang האט געזאגט. יעדע police officer דארף זיין א purple belt אין jiu-jitsu. We wouldn't have Derek Chauvin's knee situation. What a terrible position. יעדער איינער. In the next couple of days, Eurovision will be held. I hope Israel wins. Listen, איך האף זיי געווינען, אויב they have good music. Should the best music געווינען. Israel is the top four. Yes. יעדע יאר, no? Good. I just want the real best music to win. Last time איז clearly געווען Israel געהאט די שענסטע and they didn't vote for them. Which is crazy. But אויב ארץ ישראל sucked, don't give them the award. You know what I mean? איך קען רעדן ברייט because איך האב עס אויסגעהערט פאר יאר. And they were very good. New day will rise, yes. New York budget proposal concern. I think it starts Friday night. כ'האב אויסגעהערט די music פאריאר, די Eurovision, and Israel had it by far, but they didn't win. Oh, the last time. Which was not fair. Eurovision. שלום. President Trump's proposal budget cuts, including billions in housing aid and 2-year limit on vouchers, could severely impact New York's housing market, affecting tenants and landlords, according to the industry groups. אוי וויי. פרעגסט מיר וויאזוי מען spellט? איך נשמח רק שנינו שמע לכל שאלה יש תשובה דע מאיפה אתה בא אלינו ולאן תלך מי יודע יש מקום אי בודד ואליו אני רוצה ללכת אין מקום לפחד לאבד את עצמי בדרך לומד מכל מה שהיה ויותר לא עוצר לא נוגע בזמן מחפש לי מהות I think they're taking the top prize this year. All right. Listen, if they're good, they should get it, every penny of it. Like every reward, אז זיי זענען גוט. איך מיין אז זיי דארפן מאכן. א twist. מ'דארף אויסהערן די music. גארנישט מיט Israel, גארנישט מיט any country, און נאכדעם זאגן, ווער עס האט געוואונען. Huh? I think that could be a good idea. יעדער קומט אריין זינגען. און נאכדעם vote מען אויף די זינגען. און נאכדעם זאגט מען, oh, דאס איז געווען דאס, דאס איז געווען יענץ. דעמאלטס וועט מען זען די real ענטפערס. Let's go. חגיגה בישראל, תגיד תודה לאל שיש לנו בית. השמיים נקיים ושמש לפנים, תרימו לחיים. אז באנו לעשות לכם טירוף. די פאריגע מאל איך האב גע watched anything מיט Eurovision, האט מען עס אפגעהאקט די live. So I don't really wanna play it. איך זע איין חודש צוריק, 3.1 million views. אני יודע שהכל יהיה בסדר, לא משנה מה כולם מדברים בסתר, ניתן בראש בעזרת השם בלי נדר. אני יודע שהכל יהיה סבבה, ניתן את הלב והנשמה נביא את הסוואגה, לא נוותר רק נרים את הראש למעלה. ווי איז ער געגאנגען, אמער אדם? אה? Elon Musk X plans blocked. Manhattan Democratic, obviously, are working to prevent Elon Musk from turning X into a payment platform competitor to Venmo and Zelle, citing concern over its expansion into an everything app. What is they saying? וואס דאס האט אוועקגעגעבן מיט די צווייטע ווארט, Democrats, obviously. Par exemple, sur Tel Aviv, y'a tout de tout sans déconner. Mais c'est toujours pas parfait. Attends, je vais tout expliquer. Hey, קטין ביום ראשון. Vacances au ski sur le Hermon. Their mix is pretty good. I like this mix. אבל אני עושים comme si, comme ça, comme si, comme si, comme ça. Pam, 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 pam. Comme si, comme ça, comme si, comme si, comme ça, comme si, comme ça, comme si, comme ça, comme si, comme ça. Ba-da, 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 ba-da. Ba-da, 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 ba-da. אני רק רוצה לרקוד. Izzy, Brooklyn פרעגט, are you doing hospital runs today? Are you going to the hospital? Nice. W for Izzy. W for Izzy, I tell you. Crazy. Crazy good. זיכער, די smiles דו ברענגסט, איז מער ווערט ווי אלעם. Tous ensemble on fait le show. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis, viens faire la folie. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis. Oh. Here we go, family. B. Omar is back. כ'האב called him DJ. I was like, "You better put him back. Now." And that's it. Not joking. C'est pas seulement pour les bobos. Nous on vient dans nous mambo. Mon ami, si tu as le niveau, Ba-da-ba-da-ba-da. Rejoins-nous pour t'enjailler. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. מיין אז איך גיי ענדיגן די live 10:15 because איך דארף מיך מאכן גרייט צו גיין צו the gig. In the air, ale, ale. Da la la la. Ba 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 da ba. אויפטון וועגן. Alright. עולם שמח, חתן וכלה, לה לה לה, חתן וכלה, זוכה בחמישה, חמישה קולות, לה לה לה, חתן וכלה, עולם שמח, חתן וכלה, לה לה לה, La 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 la. כמעט נישט, ס'איז נישט געווען גארנישט וואס צו trade ן. גארנישט. עס קוקט אויס ווי QBTS רוקט זיך א ביסל ארויף. ער וויל ברעכן the morning high. ששון וכל שמחה, חתן וגם כלה, ששון וכל שמחה, חתן וגם כלה. Wow, Izzy. Nice. דו ווייסט צו וועם דו גייסט קודם אדער דו גייסט אהין און דו זעסט וואו די דו גייסט דורך Chai Lifeline or something? By the way, אז איך האב ענק דא, גיב אזא hit the like button. ס'גייט such a long way. I really do appreciate it. Ukraine's central bank governor, Admir Pashinsky, indicated a potential move away from reliance on the US dollar. Uh-oh. Signaling a strategy economist shift aimed ongoing conflict with Russia. Bruh. The second they do that, they lose the war. America איז אין shelf, especially Trump. מבין איך לגשת ללב שלי, משכך כל כאב שבי, מרפא את הלב. Russian forces shot down 12 Ukrainian drones approaching Moscow, leading to temporary closure of two airports. Wow. The drone war, by the way, האט gechanged די גאנצע battlefield. מען קויפט א שטיקל drone, א UAV, מען לייגט דערויף explosives, און מען just פליט עס אריין פלעצער. Not good. Timmy, why are you sorry? Don't be sorry at all. Doesn't bother me. אדער נישט. If you're talking about אז ענק רעדן פון א צווייטע זאך, come on, please, my pleasure. חציו השם וחציו לשם שמיים. דו ביסט פון טאנצערס, חי Lifeline, Izzy? פון וועלכע ביסטו? אחים ביחד? ואין תרופה בעולם. ס'דא certain patients Brooklyn ווי מ'דארף אנטון א mask, ניין? Like די קינדער וואס, די מענטשן וואס גייען דורך chemo און stuff like that, זייער immune system איז shot. לרכך בי הכל ורק אתה מבין איך לגשת ללב שלי. שבי מלוכד הלב ורק אתה יכול להפוך מספדי למחול La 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 la. Corey Bowman, half brother of Vice President J.D. Vance, advances to the general election for Cincinnati mayor with 13% of the primary votes, facing incumbent Aftab Pureval in November. Oh, וואס איז דער האט א half brother וואס לויפט פאר mayor? Let the in-house corruption begin, I guess. President Trump, after proposing a 100% tariff on foreign-made movies, softened his stance, expressing openness to discuss with industry's leaders to address concerns about film industry. ער איז מורא'דיג, by the way. ער קומט אריין, ער זאגט, ער גייט געבן 100% tariff. די עולם שרייט, "Oh, ניין, מ'גייט נאר גיין 60." You know what? Fine, 30. ווען ער פאנגט ווען אן, אז מ'גייט 30, וואלט ער געענדיגט מיט 2. פאנגט אן מיט 100, ענדיגט ער מיט 30. Izzy, a lot of kids in Memorial. Yes. But thank you פארן גיין און מאכן people's days און געבן א smile אויף די face. Izzy, זייער חשוב. Looking up to you, my man. זאל דיר אלעס גיין גוט פאר דעם זכות. Hold on, Brooklyn. איז Izzy אן ארבעטארער אדער א volunteer? I'm getting from your words that he's a worker. Volunteer, nice. We have to pray for them. Yes. CG, you do your thing, my man. Nice, Izzy. Thank you. Thank you so much. זאלסטו אייביג קענען volunteer ן. זאלסט קיינמאל נישט דארפן האבן מער ווי volunteer ן. דו זאלסט נישט דארפן volunteer ן in a sense. אזוי ווי איך האב געזאגט פאר חי Lifeline, איך ווינטש דיר אן you go out of business. ס'זאל נישט זיין קיין מענטשן אין די hospital. But אז ס'איז דא, we are glad that דו גייסט. אוי וויי. It's always that few that kill it for everybody. Did they make money on it? I'm sure, I'm sure. Not good. Not good. Alright, חברה. איך כאפ נישט וואס איך טו, יא? Alright, חברה. ס'געקומען די צייט צו זאגן goodbye. ס'איז קיינמאל נישט easy. As much as איך try. איך וויל זאגן שכוח פאר יעדער איינער וואס איז דא געווען. פאר א לאנגע צייט, א קורצע צייט, פאר די גאנצע צייט. זיי האבן מיך אנגעצינדן אויף א אנדערע tab און אפילו געמאכט mute יענע tab. אברומי, איך מיין דיר. Thank you very much. וויל געבן thanks פאר אלע likers, sharers, commenters, subscribers און אלע members. I really do appreciate it. Thank you so much for all being here. It means a lot to me. אויך אז איר קענען געבן א click דעם link אויף די Amazon link. איך דארף נישט actually קויפן די הוט. But if איר click עס, the next 24 hours, מאך איך געלט. א קליינע percentage פון דיין any purchase וואס דו מאכסט. און איך וויל געבן שכוח פאר די מענטשן וואס האבן עס שוין געטון. איך זע אויף מיין algorithm דא, נישט algorithm, אויף די back end, אז some of you have clicked. Housekeeping. היינט נאכט גיי איך נישט live. שכוח וויי פאר מיר push ן, געבן דעם extra push. I really do appreciate that. מארגן אינדערפרי, if I do go live, it's gonna be for members only. Sorry פאר די חברה וואס זענען נישט members. פאר די מענטשן וואס זענען נישט members, I'll see you next week. Have an awesome weekend. האב א לעכטיגע שבת. Enjoy every minute of it. And for the members, I might see you tomorrow morning. גרויסע chances that I will. If not, we will see you also next week. Until then, stay kind to one another. און אז ביסט נאך דא, געב א hit the like button. All right. Don't forget to stay kind. Peace.